Mani bou no tá hoiya. Zanoile Malaysia zaiyum boi, ar noile America zaiyum boi. Añí no táikkum tuáñra tót. Toi ki óiye de? Thiañ foicá der, e dina berai ailó 6 mac fán. No tákibo de eri e hísabe. Toi no tákile ibáre keéngorí hagos tán telak diya foribó, hagos diya foribó, ekkena gorí hoiyé. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yíanttún añár uggwá muhtaram báiye beci cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu ta'ala khairan. Tañí sualor kúlasa óiye de, uggwá maiyafua kemfor mazé otóba Bormat, toi zamai óilde ki Saudi Arobot. Íte ek bosóror mazé 5-6 mac eçe za, ar 5-6 mac eçe táke, ek bosóror mazé ekbar duibar za, zorurotor benar uore. Tóile bout bosór ói giyé goi, ehón bou hoódde ki añí tor songsar no goríyum, tor bát no háiyum, añí talak di félaiyum aré. Tui noóile añáre Saudi Arob loi zagói, tui noóile eçe ai. Endilla uggwá zindigi asé né, tui eçe, añí eçe. Endilla eriya. Toi báiye buzíballa saádde, e motta talak diya foille, hondilla gorí talak diya foribó ibáre. Añí onorar muúntu añár mukarrom báiye sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár mukarrom báiye sualor juab. E masala yíanor mazé awwalan añár hañsé talakor mutalleka zedún sual aiccé, hoto házar anik aiccé malla, hoto házar anik uze talakor masala. Añí zedún masala boyan goijjí, ér bútore sair bák gorí ek bák talakor masala, ar tin bák oinno mozur uore. Ene naki no ze? Ehón añí añár hañsé talakor mutallaka sual goijjí de, ér bútore añár muazzaz mukarrom báiye ze sual gua goijjé, yíattún aró talakor mutallaka uttom sual honikka no goré ar. Óde huzur, onen ke hoór? Yían ka, ibá ka sual ka beci cúndor óiye. Ibár ke engori tarif gorór, añára sual goijjí de no de niki? Onora bekkúnottú sual goríbo to. No ze onora kintu sual cúndor óiye, ibár ka beci cúndor óiye hoóidde. Onora kintu sóiyi no en no hoóir. Sual cúndor no en no hoóir. Kintu beci cúndor de, mane hom cúndor bec kom nai ne? Ahsan, hasan, ere bec kom asé de. Ei zonno eta behétor, beci behétor. Ibár sual ibá beci behétor óiye. Hóde en hoitó, ki hoitó? Ar hámica sualor juab mazé di de, talak di baade tuáñra fusár lo añárattú. Talak di félaiyó. Añí hóde boure añí endilla gorí talak di, ite hóde añí endilla gorí di, ite hóde añí endilla gorí di. Kintu talak dibar agottún keéngorí talak dile bála óibo de ze, ei jinissan honikka fusár loiyó. Aijja eto házar foijjonto talakor masala añáttu fusár loiyé de, endilla sual añí ar no fai. Aijja añár báiye sual goijjé de, Allah taala tañre rahamot gorouk, mogferot gorouk, tar guná hotá maf gorí felouk. Moribar somot Allah taala husne khatima sáte sáte tare mout gorouk. Dua gorí de, dilottú dua gorí de. Endilla sual goriba. Ham goribar agottún, guná goribar agottún fusár loiba. Na bole añára talak ditam sair boure, córi babe hondilla talak de de ze. Beci cúndor sual. Gorí félai baade, talak di baade, fusár loile añára ki goijjum? Noóile talak fori giyé, en hoó forer, noóile no fore, en hoó forer. Yá ibá hoódde ki, añí talak ditam sair boure, Kuran hádis mote, córiyot mote, keéngorí talak diya foribó de boure? Yáttun aró cúndor sual ar ki óit fare? Accá, juab lo. Foila sáat or mazé juab buzíbar agottú ekkán ciz añárattú buzá foribó de. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "أيما امرأة سألت زوجها طلاقا في غير ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة." Honó maiyafuain de, honó uzor córi sára zamaittú talak son haram, jaiz nai. Ayat ibá óilde ki dolil, hádis corif ibá óilde ki dolil. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, ze honó maiyafua honó uzor sára uzore makul sára, córi uzor sára, bouwain di zamaittú talak soón, yián jaiz nái, háram. Kiyá? Hádis córif hoódde ki, Allah taala e maiyafualla kiyamotor din jonnotor kúcbu foijjonto háram. Jonnotor kúcbu uddá no faibo hoódde maiyafua ibá. Sairgúa tinnúa kitabor, hádisor kitabor mazé ibá asé, Tirmizi córifot, Abu Dawud córifot, Nasai córifot, Ibne Majah, Nasiruddin Albani hádis ibá tasih goijjé, hádis sahih. Ehón hádis córif mazé ekkán uzore makul ar ekkán koid asé. Fi gairi ma bas uggúa koid asé. Yián mane ki uzore córi sára en hoódde. Zodi uzore córi zodi hoódde óile, yáni makul uzor óiye de óile, maiyafua ibáye talak sai faribó, hotá en buzá gela hádisor duara. Tóile uzore córi mazé añí maiyafua ibár juab ditam saidde, zamai de asé Saudi Arob, bou de asé kempot. Ek bosór ekbar zade dóro na, yáto duibar za. Tui bou hoódde ki, añí endilla cónsar no goríyum, añáre talak di félo. Yián córiyotor mazé jaiz ne ze, yiáno báiyor sualor mazé asé. Hotá yián buzáibolla saidde, tuñí biya gorí baade bouwore tuñí kempor mazé raikkó, tuñí Saudi Arob bosór bosór zor. Bou zodi razi no ódde óile, e surotor mazé bouwolla hók raké, córi bafe talak soón. Ó hádisor mazé ze ekkán dhor lagaiyé, talak soón jaiz nái hoiyé de bouwolla, yián e bou ibá e mosala yiánottú neeli giyé goi. Yáni bouwolla gunjaic, jaiz, zamaittú talak soonnan, córi bafe, yáni ibálla bóle halal bouwolla. Kiyá? Yián uzore makul. Hondilla uzore makul bóle hoilé, tuñí biya gorí baade otoba bouwor dháke tuñí tákiba, otoba bouwore tuáñr dháke loi aiba, otoba tuñí bouwor dháke zaiba, otoba bouwore tuáñr dháke loi aiba. Yián óilde córi, yáni motlub. Endilla beca beci wakiya ókkol Umar radiyallahu taala anhur zomanar mazé uggúa sahabi nuwa natina biya gorí hamot, ham foijjé dóro na. Yáni hurras murras dec cómalibolla bóli ar oinno zagar mazé za foijjé dóro. Cít kailla raitta accíl, bouwe de asé morziya forer. Yáni sintar gana, ferecanir gana gar. Umar radiyallahu taala anhu hámica goliye goliye hontú kiyá kiyór hajot, hontú ki laibo no laibo guitto. Ére maiyafua ibár gan giya fúinne. Moksus hodin kosida asé. Toi Umar radiyallahu taala anhu aái baade biyane sóore zetto óiye, hoóde maiyafua ekka dháile ami. Ére aníyore baade maiyafuare hoóde ki, tui endilla endilla giya ekka gaiyós, ferecanir gana, ferakotor gana zamair. Tui hoóde ki, añár zamai hamot giyé, ar zaite din foijjonto giyé goi, cít kailla raitta, añár to háliga gom no lar. Etolla foijjí diri. Umar radiyallahu taala anhu nizor ahalore dhaikké, ahalore hoóde ki, beçiyain zamaittún hotodin foijjonto alok tái fare, hotodin bordac gorí fare, en fusár diri. Yáni zamai, beçiyaindor ekkán milmilafor cahawot asé to. Toi beçiyainde hoiyé de ki, kúb beci tumi 4 mac otoba 6 mac, yáni 4 mac otoba 6 mac. Toi decor mazé kanun fas gorí felaiyé de, hono kormosar, yáni 6 mac ttún bec bouttú alok no tákibo, bour dháke zaibo goi, hajot fura gorí. Tóile one, yáni ére Saudi Arob mazé táizor goi, hámaha 6 mac fore hono tui de hono nozor, gota. Toi ére maze maze deri ói zar goi. Bou hoóde tuñí ek zagat, añí ek zagat, noóile tuñí añáre loi zao goi, noóile tuñí eçé aiyó. Te lehaza yián añárar córiyotor mazé ekkán mesal, Umar radiyallahu taala anhur feél yián. Lehaza 6 mac ottún aró bec, beci zodi ói giyé de óile, bouwolla hók raké, adalotot zai, bisarkaror dorbarot zai, tolak lonnan bouwolla hók raké, hotá yián buzáibolla zaidde. Córi faisala. Etolla córan yián uzore makul, bouwe zamaittú tolak saádde yián. Tóile mottá báiye buzíbolla saádde, zeéñtte añáttu tolak saár añár bouwe, e tolak keéngorí diyum? Yián óilde ki main juab, onora lo. Córiyotor mazé tolak Tin kisíma talak diya za. Tin surote talak diya za. Córi bafe. Ek kisím óilde ki faska neka. Dusra nombor kula. Tesra nombor óilde ki talake córi. Ere beca beci tafasil ókkol asé. Etolla buli añí muktasar gorí hoóidde buzó fán. Faska neka ar kula. In bisarkaror dorbar sára, yani adalot sára, hás goríyore faska neka. Kula to zenten, faska neka adalote kazi sára, kazi sáb sára, joj sáb sára, faska neka honikka gorí no fare. Endilla hono ekkán fesad fori giyé dóro, zamai mod há, nomaz dó no fore, hossa bissa bouwore no de, gór dite hoiye no de, bouwor hajot fura no gore, e surotor maze bouwe adalotot zai faska nekalla tolob di faribo. To kazi sáb yián saiyore bouwor hotá yián zodi sóiyi ói de óile akde neka yián faska gorí dibo. Kiyal goijjó né ze? Lehaza yián kazi sáb sára honikka no fare faska neka. Dusra nombor kula. Kula mani, bou hoódde ki tui añáre mohorana tohorana ziín diyó, íin bekkín tuli fela ni, ar ekkán talak di fela. Tor sóngsar añí goittám no ar. Ibáre hoóde kula. E ho kisím giyé? Dui kisím. Íin córi bafe jaiz diya. Ar kisím óilde ki talake córi. Añár bái e hotágan zanibálla zaadde, hás gorí gorí. Talake córi ibá dufa dufa don yián óilde ki mocru. Hoóde onottu yián dolil asé né ze? Naam. Allah subhanahu wa taala Kuran Córif maze formar, "الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان." Endilla aró ayator maze asé, Allah subhanahu wa taala formar, "يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم ولا تخرجوهن من بيوتهن." Talak raj'iyyar mutallaka hoódde. Tóile talak dile dufa dufa diba, ekbar talak uggwá diba. Tin haiz guzore foijjonto onottún gunjaic asé, maiyafua ibáre rojaat goríballa. Talak dibar somot raj'i talak diba de. Ayat ziba ahérittu fora giyé, ibá raj'i talak diballa hoór lai. Talake bain di ekbar hótom gorí félaiba. Ek talak raj'i hísabe diba. Toi saidde tin haizor bútore, muddotor bútore saidde añárattu ziyanolla talak di, yián ódede mili no zargói, ódede baki táki giyé gói. Thík asé, 3 mac, tin haiz baade zaiyóre, ibá ek talak bainuna sugora ói zaibói. Iya ar marhalar maze zette giyé tui talak ar uggwá diba. Te saidde iya yó no boner, iya dui talak ói giyé. Há, muddot, iddot zette hótom ói giyé gói, dui talak ói giyé gói. Tarfor ar tesara nombor iddotor maze zai talak ar uggwá diba. Ar uggwá diba de zette iddot fura zaibo gói, tarfor فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Buijjó né hotá? فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Yar baade zaiyóre tin talak ónor baade maiyafua ibá zouj ibálla halal no óibo, zetún foijjonto bou ibá ar uggwá zamai biya no gore. Maiyafua ibá ete Malaysia no hoçé zaibo buli hoór. Endilla talak dibanor torika óilde ki sóhi torika endilla. Ek talak diba raj'i. Iddotor bútore rojaat no goribar gunjaic asé ya? No goró. Iddot zette hótom ói giyé gói, ar uggwá diba talak. Ar uggwá ibá one deri baade yó di fariba. Hó, maze 5 mac baade, 6 mac baade, endilla yó di fariba, hono osubida nai. Tai tarfore yó maiyafualla nuksan no fán, ar uggwá diba. Ar iddotor maze zette giyé. Tóile dui talak óiye. Iddot ibá hótom ónor baade, tesara nombor iddotor maze ar uggwá diba. Tiyar baade zai, maiyafua ibá talak, فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. E ayat hísabe, tar baade iddot hótom ói baade maiyafua ibá ar uggwá dusra nombor zamai biya goron ibálla jaiz, talak donor sóhi torika óilde ibá. Toi acá gorir, one faska neka gorí fariba, kula yó gorí fariba, talake córi ziba dufa dufa hoiye, endilla yó gorí fariba. Tin dikka torika asé. Acá gorí eddur foijjonto onar sualor juwab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.